Jedinstvo šarenila lica i jezika, hramovi i sveta mjesta i neponovljivi spoj vjere i istorije, sve to nudi Sirija. Jer ko kroči u ovu najveću malu zemlju na svijetu, shvatit će da se istorija civilizacije uvijek nanovo otkriva. Začeprkaš po jednom otkriću, a ispod njega novi slojevi u kojima se prepliću zapisi zaboravljenih svjetova, hrišćanstva i muslimanske religije. Podzemne crkve ranog hrišćanstva, Antiohijska patrijaršija i stotine džamija koje paraju nebo, jedinstven su splet jedne istorije i današnjice. Damask je dobio ime po arhitekti Damaskinu, koji je na ovom mjestu podigao antički grad. Od tog veleljepnog grada ostale su očuvane samo kapije i bedemi. U njega se ulazilo kroz 7 kapija: Bab Šarki, Bab al-Džabije, Bab Kisan, Bab al-Sahir, Bab Tuma, Bab al-Dženik i Bab al-Faradis. Istočna, najstarija kapija, Bab Šarki, otkrivena je 1950. godine, tačnije, pronađen je njen trijumfalni luk, obnovljen i podignut na nivo ulice. Nju je početkom 3. vijeka izgradio komandant rimske legije i kasniji imperator Sever Septimus Caracalla. Među znamenitostima starog Damaska su ostaci bedema podignutog u doba Rimljana, kojim je tadašnji grad bio opasan. Zid je vremenom, zavisno od istorijskih prilika, održavan i dograđivan za odbranu. Kasnije je rušen, a kamen je korišćen za gradnju drugih objekata. Sačuvano je oko 500 metara bedema u nekadašnjem obliku i 2 kule, a kapije su uglavnom srasle sa zdanjima koja su u međuvremenu nikla ili su preseljena na druge lokacije. Potpuno je očuvana jedino istočna Bab Šarki kapija. Godine 636. kroz nju je u Damasku ušla prorokova vojska. Grad je predat bez borbe poslije 6 mjeseci uporne opsade. Kada je prorok Muhamed nakon povratka iz Meke došao do kapija Damaska, nije htio da uđe u grad. Smatrao je da čovjek samo jednom ulazi u raj, a on je čekao onaj nebeski. Od svetog Pavla, čuvenog hrišćanskog misionara, koji je prije nego što je došao u Damask pod imenom Savle progonio hrišćane, postoji vjerovanje da put u Damask označava prekretnicu u životu. Simbol sirijske prestolnice je Umajada, veličanstvena građevina impozantnih dimenzija, danas džamija, a prvobitno hram mnogobožaca. Sagradio ju je kalif Abdul Malek 705. godine. Podignuta je na temeljima nekadašnjeg hrama aramejskog boga Hadada, boga drevnih Sirijaca od prije 3000 godina. Tokom rimske ere bio je hram Jupitera Damaskog. U 4. vijeku, u vrijeme širenja hrišćanstva, ovdje je bila crkva posvećena svetom Jovanu Krstitelju. Svjedoči o prohujalim milenijumima, ali i vjerskoj toleranciji. Dugo su hrišćani i muslimani zajednički koristili molitveni prostor. U njoj je ostala krstionica, a pod svodom se u smaragdnom sarkofagu čuva glava Jovana Krstitelja.
Predanja iz Biblije kažu da je kralj Irod želio da se oženi suprugom preminulog brata. Sveti Jovan Krstitelj smatrao je da je takav brak težak grijeh i zato ga je kralj zatvorio u tamnicu. Kćerka bratove supruge tražila je od kralja glavu svetitelja. Kralj Irod predao je Salomi poslužavnik sa željenim poklonom, glavom svetog Jovana Krstitelja. Na jednom od spoljnih zidova džamije još je vidljiva uklesana slika Isusa Hrista, a pored njega izdiže se istoimeni minaret. Bogu odani vjeruju da će se Isus preko ovog minareta jednog dana vratiti na zemlju. Hrišćanstvo se u Damasku pojavilo u 1. vijeku, nakon čega je ovaj grad postao sjedište episkopije. Do kraja 4. vijeka većina stanovništva primila je hrišćanstvo. Hrišćani žive u četvrtima Al-Marijamije, Al-Kajmarije i Šarea Al-Jahud. U starom gradu blizu ulaza u Ravnu ulicu kod Lučke kapije nalazi se grčka pravoslavna patrijaršija Antiohijska. Uz patrijaršiju nalazi se crkva Presvete Bogorodice. Ta patrijaršija je napravljena u 1. vijeku kao crkva Marije Djevice. Kad su muslimani u 7. vijeku nadgradili to, dali su njima zemljište tu i na 15.000 metara i su nastavili, tada je osnovna patrijaršija. Patrijaršija je bila tu, osnovana tu, to je za Antiohija, posle Carigrad, posle, kako se zvala onaj Carigrad u Stambulu. Preseljeno ovdje i sad je crkva čitav istok je ovdje u Damasku. Nažalost, oni su 1996. obnovili, stavili su bijeli mermer na starinski kamen. Nažalost, mi nismo mogli ništa kao grad ovdje da napravili malo intervencije, zaustavili smo nešto, nismo dali da nastaviju pod stara crkva, ali oni su renovirali ovaj patrijaršija, ofisi, kako se štab čitavo oni su renovirali i sad se izgleda kao da je nova, ali ona 1. vijeka zaista. Apostoli Pavle i Varnava osnovali su antiohijsko sjedište 42. godine. 8 godina njome je upravljao Sveti Petar u svojstvu patrijarha. Prvi Vaseljenski sabor u Nikeji 325. godine priznao je prevlast Antiohijske patrijaršije nad ostalim istočnim crkvama. Drugi Vaseljenski sabor održan 381. godine u Konstantinopolju to je samo potvrdio. Prvi raskol desio se uslijed Vaseljenskog vijeća u Efesu 431. godine. هنا مركز البطريركية في بطريركية أنطاكيا وسائر المشرق للروم الأرثوذكس. Ovdje je centar Antiohijske patrijaršije za ortodoksne hrišćane, koju vodi patrijarh Ignjatije IV. Postala je centar Antiohijske patrijaršije u 14. vijeku. Nakon što je Antiohija uništena, njeno sjedište premješteno je u Damask, jer je on bio najvažniji grad na Srednjem istoku. Glavna patrijaršijska crkva potiče iz 1. vijeka, a prvobitno je bila mala crkva koju je vodila grupa vjernika pod imenom Marijamije, a molili su se Bogorodice. Pored crkve Bogorodice sagrađene su još 2 crkve. Crkva Svetog Nikole i crkva Svetog Kibirijana i Justina i manastir za siročad. Godine 760. zatvorena je na 60 godina, a ponovo ju je otvorio kralj Fatimijada. Godine 1860. porušena je. Patrijarh Eretije ponovo ju je sagradio i sve 3 crkve ujedinjene su u crkvu koja je tu i danas. Ikone potiču iz 19. vijeka, uglavnom iz škole Orošalimija, a dio je poklon Ruske crkve. Ulice Damaska popločene su još u doba Rimljana. Uske i krivudave protižu se duž rimskog bedema.
najstarija ulica na svijetu, na arapskom Šarea, ili u Bibliji poznata kao prava ulica, u koju je apostol Pavle progledao i kojom ga je Isus Hristos uputio da širi hrišćanstvo na zapad, i danas nosi isti naziv. Dok je Pavle putovao prema Damasku, sjevale su munje oko njega. Jako nebesko svjetlo pogodilo ga je i oduzelo mu vid. U takozvanoj ravnoj ulici Ananija ga je pomilovao rukom milosrđa, izliječio je njegove oči i njegovo tijelo ispunio svetim duhom. Odavde je sveti Pavle proširio hrišćanstvo na sve 4 strane svijeta. Damask je prije 2000 godina činio drugu najveću hrišćansku zajednicu, odmah iza Jerusalimske. Jerusalimska zajednica prognana je na zahtjev sveštenika iz Damaska, koji je naredio da se hrišćani iz Jerusalima dovedu u Damask kako bi im bilo suđeno. Okovane hrišćane vodio je mladić iz Tarsa po imenu Savle. Kada je stigao nadomak Damaska, jako svjetlo oborilo ga je s konja i u tom trenutku čuje glas. Savle, Savle, zašto me goniš? Ko si ti, Gospode? Ja sam Isus koga ti goniš. Nego ustani i uđi u grad i kazat će ti se šta treba da činiš. Njegovi saputnici čuli su glas, ali nisu nikoga vidjeli. Savle je ustao sa zemlje, oči su mu bile otvorene, ali ništa nije vidio. Oslijepljenog odvedoše ga u Damas, gdje je 3 dana proveo slijep bez vode i hrane. U gradu je živio učenik Ananije. Gospod mu se javio u snu riječima. Ustani i idi u ulicu koja se zove Prava, pa potraži u Judinoj kući Taršanina po imenu Savla. I Savle u snu ugleda Ananija, gdje uđe u kuću i stavi ruke na njega da progleda. Kada je Ananije ušao u dom Jude, stavio je ruke na njega i rekao: Savle, brate, Gospod Isus, koji ti se javio na putu kojim si dolazio, poslao me je da progledaš i da se ispuniš Duha Svetoga. Savle je progledao, primio hrišćansku vjeru i počeo da propovijeda hrišćanstvo u Damasku. Rimljani i Jevreji su se čudili ovom preobraženju Savlovom i odlučili da ga ubiju. Znajući zato, njegovi učenici su ga sakrili i noću kroz prozor crkve u Korpi spustili sa zida Damaska, odakle je pobjegao u region Hauran, a potom se vratio u Jerusalim. Crkva Svetog Pavla podijeljena je na 2 dijela. Jedan dio je iz doba Rimljana, sagrađena prije 2000 godina, a drugi novoizgrađeni starije 85 godina. Sagrađena na jednoj od kapija Damaska, kapiji Kisan, koju smatraju najvažnijim zbog prozora koji se nalazi odmah iznad vrata. Kroz njega je sveti Pavle pobjegao od svojih progonitelja i odavde počeo da širi hrišćanstvo. Prve 3 ikone u crkvi pričaju o životu svetog Pavla. Prva ikona odnosi se na dešavanja koja su se zbila 18 km od Damaska. Druga govori o događajima u Ravnoj ulici, 500 metara od crkve. A na trećoj ikoni predstavljen je bijeg svetog Pavla iz crkve. Četvrta ikona je iz Makedonije, 5. sa ostrva Malta, a posljednja ikona odnosi se na dio njegovog života u Rimu. Kuća sveca Ananija, časni dom svetog Ananija, prvog episkopa Damaska, nalazi se u Ravnoj ulici u blizini kapije Bab Šarki. Vjeruje se da je u njoj Ananija krstio Savla, koji je postao apostol Pavle. Kapela je sagrađena 5 metara ispod zemlje. Do nje stižete kamenim stepenicama. Podzemna kapela stoji na istom mjestu od 5. vijeka, kada je postala Vizantijska crkva Svetog Krsta.
Jedna je od crkava koju je hrišćanima vratio kalif Al-Walid i jedini je hrišćanski dom za molitve koji je preživio od 1. vijeka do danas. Jednostavnu strukturu čine 2 sobe obložene kamenim zidovima, u kojima se nalazi oltar, nekoliko crkvenih klupa i ikone koje pričaju o duhovnom buđenju apostola Pavla i na njima je predstavljena jednostavnost prvih hrišćana. Jedna je od najranijih crkava u kojoj se služenje obavlja i danas. Dan Svetog Ananija crkva proslavlja 1. oktobra. Hodajući ravnom ulicom iz koje se grana mnoštvo sličnih ulica i prolaza koje upotpunjavaju mističnost hrišćanske četvrti, put nas dovede u jednu zavojitu uličicu u kojoj se nalazi hram posvećen Svetom Đurđu. Ušli smo da predahnemo i pomolimo se pred ikonom omiljenog sveca na Bliskom istoku. Ikona Svetog Đurđa potiče iz Fanuilovog manastira u Siriji, u blizini Lide, zavičaja velikomučenika, gdje su se desila velika čuda. Prema riječima igumana Svetog manastira Evstratija, kada je sveblagi Bog popustio u svom pravednom gnjevu da na čitavu Siriju naiđe propast od Sarakina, jednog dana ikona Svetog Đurđa se na očigled bratije odvojila od daske, odigla u visinu i nestala. Ožalošćeni i uplašeni ovim čudom, bratija se u suzama stanu moliti Bogu da im u ime velikomučenika otkrije gdje se od njih sakrio lik ovog pobjedonosca. I Bog usliši njihovu molitvu, a velikomučenik Đurđe utješi igumana manastira svojom pojavom, rekavši: Ne žalostite se zbog mene, jer ja sebi nađoh manastir u Bogorodičnom vrtu na Atosu. Ako želite, pohitajte i vi tamo, jer gnjev Božji već nadolazi na Palestinu i na skoro čitavu vaseljenu zbog grijeha hrišćana. Iguman okupi bratiju pa im ispriča viđenje. Pozvavši onda i starješine grada Lide i rekavši im o svetoj ikoni, naloži im da čuvaju manastir, jer on zajedno sa bratijom odlazi u sveti grad Jerusalim, da se svi poklone svetom grobu Gospodnjem i neka bude volja Božja. Kako tvrde stanovnici ove ulice, dio moštiju Svetog Đurđa sahranjen je na ovom mjestu, dio u Iraku, a dio u gradu Lida u Palestini. A u Damasku prepričavaju mnoge legende u kojima je Sveti Đurđe predstavljen kao veliki iscijelitelj. Prvo čudo dogodilo se ovdje jedne zimske noći u palači Nasan gdje je izbio požar. Zvono na crkvi samo od sebe počelo je da zvoni, probudivši sve stanovnike naselja da gasi požar prije nego što se proširi na ostale kuće. Drugo čudo kaže da je pored crkve živjela jedna porodica, čiji se domaćin teško razbolio. Njegova supruga molila se Svetom Đurđu da ga izliječi, jer je njihov dom bio uz zid hrama svetitelja. Domaćinu je bivalo sve gore i gore, pa su joj rekli da mora da ga odvode u crkvu i da će ozdraviti, ali ona nije mogla da ga podigne. Otrčala je do crkve, vrata su bila zatvorena, a nju je obasjala čudna svjetlost. Kada se vratila kući, zatekla je supruga zdravog. Treće čudo odnosi se na ikonu Svetog Đurđa u ovoj crkvi. Godine 44. iz ikone je isticalo miro i narod je taj događaj nazvao poplavom mira. Nije čudno što su stanovnici Sirije veoma religiozni, jer ih ljubav prema Bogu spaja pod jednim krovom. I zajedno živjeći vijekovima naučili su da tu ljubav nesebično dijeli. Sirija je uvijek bila izvor svete inspiracije koja poziva na ljubav.
Nalazimo se u crkvi Svetog Jovana Damaskina koja je sagrađena 1864. godine na ostacima stare crkve. Ovi čuveni sirijski svetac živio 84 godine i tokom svog života napisao je muziku i tekst za 30 liturgija. Zahvaljujući kolegi sa sirijske televizije, ekipa radiotelevizije Republike Srpske zabilježila je jutarnju službu u crkvi. Otkada smo se vodom i duhom rodili, uistinu se usinovismo i postadosmo naseljenici Božji. Otuda Pavle i naziva vjerne svetima. Otuda smrt svetih ne oplakujemo, već je praznujemo. Otuda nismo pod zakonom, nego smo pod blagodaću, opravdani vjerom i poznajući Boga jedinoga istinitog. Pravednik ne podliježe zakonu. Nismo počinjeni stihijama zakona kao djeca, nego sazrevši u muža savršena, tvrdom hranom se hranimo, ne onom koja vodi u idolosluženje. Dobar je zakon koji sija kao svetilnik u tamnom mjestu, ali dotle dok dan ne svane. A sada je već zasijao svetlonosac u srcima našim i voda živa bogopoznanja pokri mnogobožačka mora i svi poznasmo Gospoda. Jovan Damaskin rođen je i odgojen u Damasku. Početkom 8. vijeka postaje monah u manastiru Svetog Save Osvećenog jugoistočno od Jerusalima, zatim sveštenik i teolog Jerusalimske patrijaršije. Smatra se u hrišćanskoj crkvi jednim od najznačajnijih teologa, mislilaca i autora pjesničkih tekstova. Bio je vizantijski homo universalis, a bavio se pravom, teologijom, filozofijom i muzikom. Pored teoloških spisa napisao je i himne, koje su još u upotrebi u pravoslavnim manastirima širom svijeta. Poznati su njegovi kanoni za praznike Hrista, Bogorodice i važnijih vizantijskih svetaca, kao i kanon ispjevan u čast njegovog slavnog pjesničkog prethodnika Romana Slatkopojca. Njegova uloga je odlučujuća u formiranju oktoiha, jedne od glavnih liturgijskih knjiga Vizantijske crkve, a istovremeno i zbirke crkvenih pjesama. Redaktor je kanona kao pjesničke forme, skrativši ga na 3 do 4 strofe, dao mu je konačnu strukturu. Jer sve što Bog stvara, stvara dobrim. Svaki po sopstvenom proizvoljenju i izboru biva dobar ili zao. Iako čak i Gospod govori, bolje bi mu bilo da se nije rodio onaj čovjek. On to govori, ne poricajući svoje sopstveno stvorenje, već zlo koje je izniklo u njegovoj tvorevini, kao posljedica njenog sopstvenog izbora i lenjosti. Jer lenjost njene sopstvene volje je učinila za nju nekorisnim, dobro delo tvorca. Prema predanju, Bogorodica Trojeručica iscijelila je ruku svetog Jovana Damaskina, koja mu je odsječena po zapovijesti damaskog kalifa. On se, kako pismima, tako i riječima, borio protiv ikonoboraca, ali je bio oklevetan i nepravedno kažnjen. Iscijelila ga je presvita Bogorodica, dok se pred njenom ikonom ožalošćen molio. Iz blagodarnosti za učinjenu milost on je pridodao njenom liku 3. ruku, po čemu je ona dobila ime Trojeručica. Nakon čudesnog iscjeljenja sveti Jovan Damaskin postaje monah u lavri Svetog Save Osvećenog, a sveta ikona Trojeručica ostaje neprestano uz njega. Prije svog blaženog upokoljenja
On bratiji ostavlja zavještanje da se ova sveta ikona daruje carskom sinu koji će prema proročanstvu svetog Save Osvećenog jednog dana doći na poklonjenje u Lavru. Και το πνεύμα επήρε περιστέρα, βεβαιό τον λόγο, το ασφαρέ, ο επιφάνει Χριστέ, ο Θεό. بس إلنا ساكنين فيه 58 سنة. Živim već 85 godina u kući gdje se nekada nalazila kuća svetog Jovana Damaskina. Svako večer dočekuje me sveti Jovan Damaskin. Mogu vam se u to zakliti. Stalno kadi kuću tamjanom. Kako znate da je to bila njegova kuća? Kada mi je brat dao papire za kuću, rekao mi je da pazim koga puštam unutra, jer je tu sveta kuća. Ruka svetog Jovana Damaskina odsječena je i bačena u jezerce koje je tako posvećeno. I naša braća muslimani su tu dolazili da se peru i umivaju i sve njihove bolesti bile bi izliječene. Jovan Damaskin umro je u manastiru Svetog Save Osvećenog kod Jerusalima. Kao svetitelj crkve slavi se 4. decembra. Crkva Svetog Jovana Damaskina sagrađena je 1864. godine. Već 20 godina svakodnevno se molimo u njoj. Nedjeljom održavamo posebne molitve, a ovih dana i posebne Božje molitve četvrtkom. A vas, najsveštenije stado Hristovo, Hristoimeniti narode, narode sveti, telo crkve, neka Hristos ispuni radošću njegovog vaskrsenja i neka vas udostoji da sledite stopama svetih pastira i učitelja crkve i da zadobijete slavu njegovu u sjaju svetih. Neka bi nju svi zadobili njegovu blagodaću, kako bi ga večno slavili sa bespočetnim ocem, kome neka je slava u vekove vekova. Amin. Damask je tačka u kojoj se spaja drevno i moderno. Puls grada neumorno bije, a utihne tek u vrijeme molitvi. Kada se spusti noć i brdo utone u san, na hiljade svjetiljki bljeska u mraku poput nasumice razbacanih zvijezda. Čaroliju sirijske prestonice možete najbolje osjetiti i vidjeti sa opjevanog brda Kasijum. Ispod njega se proteže poput prosutih smaragda veleljepna prestonica koja vas vraća u davno zaboravljena vremena.